Huria ni debata nah nolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus tapasada rohatta martangya kita. Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Imana maramoti ate-ate doho pikiranmu na saluhu na di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Amanginang hatani Tuhan na saortu hita diapala partikianon Dienek doi sian buku panurang Hosea bidu onom mamuka mai sian ayat sada rode onom odo hata di Tuhan. Beta hita asa mula kita tu Jahoba anunga ibana manggaribahi las ibana pamalupita. Nunga ibana mabugangi las ibana manaori hita. Saya pangulun na do hita dung salpu 2 ari. Tole patulu arihon paheon na hita. Asa mangulu hita maradopon ibana. Saya manada mahita. Saringgas mahita mangiai parbinotuan ni Jahoba. Tudoson buha siang ari do sitong ni habis saran na. Jalasan narodo ibana songon udan tu hita. Songon udan nene nama bernohi tanoi. Tunga hama bahenokku tuho ali Efraim. Tunga hama bahenokku tuho ali Juda. Ay tudoson obun manugut do hadaulatomuna. Jadi tudoson nabur manugut na tibu manaik. Dibaheni barbar nasida marhite-hite akka panuriram. Hubunu nasida marhite-hite hata akka nasian pamangaku. Gabi besar akka uhumhu songon panodang. Ay lomuado rohaku mida asini roha. Asa mida pilihan. Jalan lomuan mida parbinotuan di debata. Asa mida pilihan situtungon. Ido yang gosahana. Dihita salu na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Menurut pendapat nami, gudang do sonari jolma rotu parmingguon alay dang takas manada debata. Rotu aka pertanyaan alay dang takas mangulu di bagasa Tuhan. Buasa hudok kami songoni ala napaktana gudang do jolma marminggu do ibana alay pangalahuna jojo pangalahuna ramut manako mangoto-otoi margajang dila pahata-hatadongan do akalana asik bahkan tubuh akahosom di tonga-tonga niya kaparngulun na dang adong holong do akalana asik saluhut na ipataridahon songon nami dokon na kaningan dang takas iba na manada Tuhan. Nasa julma na takas manada debata di tonga-tonga ni parngulun na. Dang diulahon akka ulahon si songoni. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuita di apala partikianon. Tung masetakas do di pasahat debata sosona marhite-hite panurang Hosea manugihon. Bangso ni debata ima bangso Juda do ima Efraim Israel Selatan do Israel Utara ditukyun na sida asa totong pau baroha. Sa sitong na bangso Juda manang bangso ni debatay manang bangso Israel anggo taringot parugamaon di zaman ni si Hosea luar biasa
Dinggan na sida pasaton pilihan si tutungon. Dinggan na sida pasaton akapilihan naong diaturhon. Dinggan na sida roima tua kabagas coro ni debata. Alai pangalaho dinasida adul salomoni rohani debata. Sa dietong nasida kapilihan pilihan na pinatupa dinasida gabiboy dala dinasida makukupi. Salu pangalaw dinasida na soture. Mamereng na masaima ditugihon panurang Hosea ma asa mulak bangsoy tumada debata. Asa mulak bangsoy tudalan ni debata. Asa mulak bangsoy hot tuaka hasitong adok pada ni debata. Dia na perjolo di bagasan turpuk jami tawang tu masa takas doirok disi. Beta hita asa mulak kita tu Jehovah. Anunga mangaribahi las ibana pamalupita. Nunga ibana mambugangi las ibana manaori hita. Holang debatado na boy manogu bangsoy tudalan na hornop. Holang debatado na boy makaholongi bangsoy jala holang debatado na boy gabi parhitian di bangsoy asa tung denggam muse parngulun di bangsoy. Omana ditogihon baka didok say pangulun na do hita dung salpu 2 hari tole patulu hari hon payon na hita asa mangulu hita maradopon ibara. Takas do di bagasan hatan ni Tuhanon molo-olo bangsoy mulak tudalan ni debata manada debata mangulu di bagasan holong ni debata satok kido debata paulihon parngulu dinasida idot 2 doho imatul wari jala memang martudu-tudu doon tu hadirion ni Yesus Kristus na mate ibana dihaw pinorsilang humokop dosa ni saluhut na manusia jala mulak mangulu do ibana diari patuluhon. Amanginang takas do musenang di bagasan trupukon dipahingok debata tu nasida aelo muado roha kumida asini roha asamida pilihan jalulumuan mida parbinotoan di debata asamida pilihan situtungon. Na pasti na diigli debata sasitong na nasa julma nang manada debatado na pasaton pilihan. Nasa julma na manada debatado na pasaton aka hamulation na panadaon tu debata di bagasan hadinggano do. Ido mangojor julmay pasaton aka pilihan situtungon. Molo di KPI sa jujur didokon penyembahan dan persembahan. Orang yang sungguh-sungguh menyembah Tuhan di tengah-tengah kehidupannya, maka mereka lah yang memberikan persembahan. Bukan persembahan yang diutamakan, tapi penyembahan yang paling utama. Pengenalan akan Tuhan, hidup di dalam Tuhan, melakukan kehendak Tuhan. Oleh karena mengenal Tuhan dengan sungguh-sungguhlah, sebagai pengenalan itu, di sanalah kita memberikan persembahan. Jadi ini sebenarnya harus berjalan bersama, tidak boleh terpisahkan. Di dia jolma nama noba debata di bagasan seret miroha, di sado ibana pasaton aka pilihanna. Pilihan na dipasak di pataridah memarhite-hite na mameleho dirina. Baru marhite-hite na mamelehon nasa na adong parbue ni tanganna. Amanginang dihita salhu na nelonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Molo tabuat to majami taon di tonga-tonga niya kaparngulota sesonari. Ado na dipangido ni debata siya kita. Na parjolo sahali dipangido turpuko siya kita ganuk marsada-sada
asa totok kita manada debata. Sasitok na amanginang, nungatung takas di patuduh debata carana asa tata debana. Dia holongi hita, di sesa dosata, di peleho dirina, di hokop pita. Saluh nai takas di patupa Yesus Kristus. Di siala takas do ibana manada kita. Naso margogo do kita amanginang mangalo dosay. Di patudon ibana holongna. Alana di boto ibana da margogo kita. Gabe dirina do dipilihan ibana. Ini sesuatu pengenalan yang begitu luar biasa. Pasti kita pesongoni do. Alana tatada do takasa kegeleng ta amatata inatata. Maka kita berkorban bagi mereka. Kalau kita tidak benar-benar sungguh-sungguh mengasihi orang-orang yang terdekat kita, istri kita, suami kita, atau anak kita, maka kita tidak akan mau berkorban bagi mereka. Yesus benar-benar mengenal kita. Maka dia berkorban di pilihan ibadah dirina. Nah kita pe kosongoni doa mangina. Molo nunga tajakon Kristusi, nunga tatada Kristusi, nunga mangulu hita di bagasan Kristusi. Berarti nasa ulau tapi ikut aka ulau nadinggan aka ulan naso maralo tulo moni rohani di bata. Tadi koma aka pangalaho na maraloi. Tadi koma aka pangalaho nalipe selomoni rohani di bata. Tatada matuhani mangulu mahita di bagasan panadaon ni Tuhani. Na paduahon di pangidut jami taudo tuhit taganuk marsada-sada asa totong adong hamubaw ni roha na manotong oriko si tutu amanginang di tonga-tonga ni parngulu si sonari gudang nojolma minggu tobat Senin Selasa pangalakup minggu tobat Senin Selasa parjuji minggu tobat Senin Selasa sampai matu hari Sabtu ibana mangulahu nakka ulau na maralo tulomo ni rohani di bata. Di bangido tu kita ikun adong hamuba ni roha na manotong. Dako lang ima persadarian hamuba ni rohay. Ala ikon manotong. Manotong di tonga-tonga niya kaparngulot. Jadi hamuba ni roha na manotong ikut tepat tari dahun ganup ari ganup tikis saya lagi di portibio do pehita. Ai idu na diigli di bata. Hamu bang ni roka. Di igli di bata siak kita. Asa tubuh do akahadami on. Itonga-tonga ni parngulut tak ditonga-tonga ni akahumalyang tak. Na parpudis sahali amanginang. Adong maima sada carita adong madua halak ama naho bina makail sadatiki makail ma nasida dunglao nasida makail di pakailanon sahala amaon sa gudang dapot di ibaneka alai sahala amat tanah sadarna dongan na gudang do dapot nekan ala tubuh akka pangiburo di tonga-tonga ni nguluna. Di bani mana mamarga-gay may mana pura-pura tarsenggol di ibana ma ikan ni dongan non sabur gabi malua. Alay respon di amat ton dang muru. Holang mekel do ibana. Di biar ado maparwahon na sida na dua. Baru tanpa sengaja amat tanah makala sa daun nang maluan na kadeke na di bandongan no tartodong di ibana halidongan no gabi pola madaya butuh haik termuruk dongan non gabi ido imana salah mau tormamaus madongan non na perjolo mulak
Dumamas dongan na parjolo mulak. Disukuni nama parrohon na sidema. Wasa dang muruk ko. Ninna. Ale ahamay do imana. Dang adong guna na muruk kau. Alana dang alanikan gabi tubuh perbadan nami. Dang alani ikan gabi dang adong holong di tonga-tonga ni ngulukku. Ninna ibana. Nah, amanginang baka di do ibana do di tonga-tonga ni parngulon na nunga mangulu Kristus di nguluna. Jala jujut tita songon pagkailon do. Bakal na duwon. Ado kita na mura-mura muruk. Ado kita na sunaulo muruk akan na asik. Alay molo nunga mangulu do holong ni Kristus. Di tonga-tonga ni ngulut taganuk marsada-sada amanginang. Danggabe humalyang tabi na mga raja kita. Alay ko kita naman na mga rajay. Selalu nak kahumalyang ta. Danggabe jolma bina mga raja kita. Aleko Kristus mana mga raja kita. Di tonga-tonga niya kaparngoluon. Iko takas doi taulakon. Dia kaparalealeon. Dia kahumalyang. Panadaw ni di bata. Dakolang di bagas salas ni roha. Di bagasan aka bulu ni roha aka arsa ni roha pe iko takas duhita manada Tuhani. Amen. Martanya kita. Moliate upasa ruan nami tuho di batan nami di hatam naung taruli hami. Palos mahatamon patugun haporsyon nami di nalaw madalani akarari nami di bagasan Kristus Yesus maktanya kami tuho. Amin. Horas marihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.